para sa kauswagan. Sa mga baleta, patas, sa impormasyon, public service, enot ka, malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iliga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iliga Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na pakunita sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports ng RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Cada lunes hasta viernes alas 9:30 hasta alas 11 pagkaga. Kaibahan si Joey Habana in Bicol Connection. Bicol Connection. Ay, 9 minutos magalampas sa alas 9. Ana oras na yan dara sa ito kan Lucinia Electrical na Supply. Makuha sa sentro kan siyudad ni na Iriga. Hanapon na si Engineer Meneleo Losenia. Seriman kan ani Madam Monica Ferreque kan Limassol Cyprus. Ato kan baray na aga medyo ray-ray na ang panahon. Nagpapailing na ang Haring Saldang. Hindi pa man po gararay sa one Rinconada, one Camsur. Aribanan po kita digin sa programa ng Bicol Connection. Kunyan po daw na Lunes, Petsa 24, kan bulan na Hunyo, taon 2019. Biyasa po ngunyan sa patron kan San Juan. Yan sa barangay San Juan, Nabwa. Anin na igwa man dyan barukbuan. Pero ang barukbuan dyan sa malinig na tubig. So baka hali sa kanal. Dyan sa kuyan, dyan sa barangay Ulcan, barangay San Juan. Ana agiyanta nila mga binalding malinig na tubig. Anin na nagpo niyan sa bago mga alas 9, abot sa napon yan alas 10. Anin na pero bagong araw sa ibang lugar, anan bububo ni na tubig, so alip pa sa kali. Aso alip pa sa kanal. Pero dito sa San Juan na Buwa, may inarok ni na tubig na talagang mali. Ani na, pero ani ba na angkot ano? Atang nakapurma ka, bubo ang kaning tubig. So itong mga maralaog sa opisina, so mga maralaog sa eskwelahan, alikay, anin na, sabi nga ni kaya, tradisyon, pero sabi nga, ang tradisyon na bakuman yan, kanina, ano niyo, text digdi. Morning, nakikinig po ako sa iyong programa from Cesar Romero. Good morning kami, Sir Cesar. Nagdatanong siya niyan sa programang Bicol Connection. Ayan nga, sabi ko nina
Pasensya na tayo duman sa mga nagkaburobo. Duman man sa mga parabubo, sigurado man ito. So itong ibububo rin duman ini. At may naanggo. Kami di pala nga tradisyon ngayon kan patronan ni na San Juan. Sige nga ang pamurobo. Anit na. Kaya duman sa kaya ingat-ingat. Anin na sigurado lang hindi pa yung mangot sa Hindu. Good morning, Tabi, Paring Elmer. Anin na nakabisita din si Paring Elmer Estrada. And good morning, Aki, Municipal Councilor Junji Fortuna. Si dating kapitan, Councilor-elect Junji Fortuna, maray na aga, nainibitar na Subago. Asin man si dating Vice Mayor Jumpel Fortuna. Si Vice Gero, naka-recover na si Vice Mayor Jumpel. Anin na medyo marayray na si Vice Mayor Jumpel Fortuna. Asin man si Boss Junjun Aribawong. Si Boss Junjun Aribawong. Diyan sa sayang pwesto. Sa Banuan kang nabuwa. Maray na aga man ki din na ko yan. Maray na aga man ki Manay Bebo. Mga suki tabi ini. At yan sa nabuwa ka marilito. Salamat na. Sabi ni Boss Cesar Romero, ang masunod na City Councilor Caniriga sa maabot na 20,023. Din na maray na agad nabi. Bueno, mga tugang, kadakol po kita ng mga informasyon na dapat pag-ulay. Oy, good morning man palan and happy birthday. Aki karondang Don Hugo, nag-iimbita. Sabi nga ni, bako man ako nagsabi, narap ko lang. Sabi nga ni Papa Benny, imbitado na ni Terowin Conada area. Public Information Officer ba ganin ni Congresswoman Sergio Fortuno. Kaya kada ko lang preparasyon ni Paring Donogo. Imbitado ang namin na mga taga-Rinconada sa kumpleanyo ni Karondang Don Hugo. Happy birthday pare! And sana mabusog mo ang lahat ng mga bisita mo at malasing mo sila. And sir man paabutan naman in wedding anniversary si Papa Jing Florese asin man si Mama Lid Florese nag-celebrate kan sa idang wedding anniversary. And sir man sa aga brown out ang kumpleanyo ni Papa Jing. Sabi nga ni Kayan, dahil bali nga brown out. At least dagos ang kumpleanyo ni Papa Jing. Imbitado ang kapos ng mga taga-barangay na Purisima. At yan sa Banuan ka na po. Yun na. Yan ang mga greetings na to. Sa mga paratabay, Bicol Connection. Naman nga nagpapanag-greet ka ngayon sa Dumansay Bunga Estasyon. Siyempre niya ako, kaya ba na? Paminsan, pero may man akong extra. Extra man ako duman sa estasyon ninda. Kaya, napadas magkita. Yan, mga tunay na mag-aramigo. Anin na, dahil nagkiriwaliwa. Anin na, mag-aramigo. And, maski nga ni, guwang ang mga patarot sa broadcast, pero sa pag-abot sa ako yan sa personal, araming ko pasensya ka na nga, pasensya ka na pa di. Pasensya ka na pa di, talalapitan ka. Din na mga pauli sa naman niya. Okay, good morning pala Kuyahan, amigo tang Bendy Rivera. Sabi ni
amigong Benji Rivera. Ani na maurag ka naman ngayon magprograma. Ani na binig nga ako sa imo kang mga style mong rabas. Kaya kung ani na nakawatching ka ngunyan amigong Benji Rivera, maray na aga. Ikalan tunay, ay ikalan na tunay na mga broadcaster digdi sa Camarines. So, well, mga to, kang punan na mga informasyon. Hindi po sa laog ka na programa ng Bicol Connection. Ililit ang ginamay sa mga pagbati sa mga amigo niya to, na mga kabaro niya to sa broadcast. Ano? Kan nakagi mga to kan Sabado, ni na nagkaigwa po ni na clean and ride. Na kung sa mga tugang, simultaneous dyan sa may party ka na Baratan, Pasakaw, asin man duman sa may party ka na Sabang Calabanga and Presentasyon. At masunod po mga tugang ng Katcheterena, asin man Karamuan. Ay niyo po mga tugang, kasabay po niyo ka na paglinig kana sa tuya po mga kadagatan ana haralion po sa itong mga ati so itong mga basura dayaw po sa gilid ka na mga dagat ang kadaklan po hindi mga tugang napiga ahali mga tugang niyo po sa mga kung ano-ano po mga basura so ito po mga styrofoam, mga plastic, mga barani kan batay, asin na iba pa na konsen mga tugang iniyo sa kooperasyon kana mga barangay official. Kaya po ang grupo kan DNR, ang Municipal Environment, asin man ang Bureau of Fire Protection, siriman kan local government, asin iba po ng mga stakeholder na nagtrabang-tabang po sa paglinis, asin man po niyo sa programa kana sa tuya pong presidente, ana konsen mga tugang binonan baga sa paglinig duman sa may partikan Boracay. So itong mga pig-aagian kan mga ati na ipinagbubulos yan po sa may partikan Kalagatan. Kaya dapat maging malinig, kanaban maging malinig sa tuya tabi ng mga kadagatan. Nina hindi mga tugang kasabay naman kan programa kan DNR katakot po kan nagraraning selebrasyon kan environment o kan environment pa ano po sa magulang mga paglinig sa mga kadagatan kundi naman po sa mga kanal konsep po mga tugang ini programa man kan local government unit o nanig di mga tugang sa may parte kang Nabua Camarines Sur so mga kanadyal na pinalinigan po ni Mayor Radel Kasimbulan tangaling maibitaran po ano man na taas ka na tubig baha o paglalangkaw ka tubig baha ang Nabua mga tugang sarap po yan sa mga magparauran ni na nalagkaw po na tubig. Durante po yan kan mga pinagapon na mga basura kana sa tuya tabi na mga kababayan. Ayaw po ang sa padagos po na paglinig dito po sa tuya pong kapalibutan. Kaya nga ni baga ibang local government unit o organic ni mga tugang sa Iliga ay pinagpabawal na kayo ang plastic. At ang plastic mga tugang, dahil po yan natutunaw. Yun po yan ang nakakabara sa mga kanal na biglaan po nanalangkaw ang tubig. And nakatakot pa kayan mga tugang,
Ini po mga ipinapabakal na mga kauman na ginilipo po tabi ng mga subdivision. As in iba pang mga lote na pigdadampingan. Imbis na ikaw pa tabing din maagian na kuyan, ikaw pa tabing na maagian din na kanin mga tubig, natin po na sanayan, nabayo na po tabi din na agian. Okay, kasubago ko papiparapo na rin si Mama Rachel Recuenco, kang adya sa may party kang albay, ang gandang lola, at ikwenta daw din sa tuyang programa si Mama Rachel Recuenco, sarap pong edukador, respetado na dating retiradong teacher. Ma'am Rachel, good morning. Yes, hello, good morning. Rectonada area? Yes, Madam Rachel, so bago pa nagparapon sa imo. Ayun na, nagkakaadan kaya ako. Anyway, good morning sa lahat ng mga nakikinig dyan sa Rectonada area with Rocky Baby. Yes, Ma'am Rachel, pwede pong maabalan mo yan. Anin na, dakol po kaya kung gustong maraman sa imo. Okay, pwede. Kung kaya ni Ma'am Rachel, why not? Opo. Ma'am Rachel, tango dyan po baga, eskwelahan na naman. Kadakol-dakol ng mga, lalong-lalo na niyang sa K-12, ano? Okay. Nina, ang problema ka na sa tuya tabi ng mga kamagurangan, igwa pa, may mga libro po na pinababayadan pa. Di ba? Garo pigpapaserox na sana, tapos pinabayadan mag-aaral ka mga estudyante. Oo, pero sa elementary ba yan? Elementary po tabi, Ma'am Rachel, or kaya man digdi sa senior high school. Okay, kasi ang senior high school baga, ang kanyan, so, tapos naman na, libro, dapat po, sagot iyan kang DepEd. Opo. Wala, kung yung kaso na wala, hindi ba sila mapayagkaan? Dahil na muna kung mapayag, siya yung makaduman suporta, nagaigatay na sila maka-imprint na kaan. Iya po, anin na kaya po baga kaya Madam Rachel, kada eskwelahan, ano na sana po kailan problema. Tapos, hindi po naman pag-organize ka na PTA. Anin na nag-organize na ka na PTA, kung ano-ano po ang araga doon, mga kontribusyon. As of now, para kung malaman kang gabos, walang kontribusyon pa ngunyan sa kung na iba uminabot ang bulan ng Agosto. Tapos sa authorized voluntary contributions, be collected ngunyan na maabot pa sa 9 August. Kung nag-organize na kamo kang PTA, yung maaprobanin yung kantidad, so tama sa nagbayadan kan mga gurang. Opo. Kung naikaya ang mga gurang na matabayad dyan sa propose yung PTA contributions, teka mo magbayad. Saan ka, boss? Puro yan voluntary. Puro voluntary. Iguang memorandum ang Secretary of the Department of Education na although it is authorized, it's still voluntary in nature. Ano po? Opo. Okay. Okay. Ma'am Rachel, ano po baga digdi sa Rinconada, particularmente digdi sa siyudad kan na Iriga? Nina, ako po baga sa rong magurang, nagpa-school naman ako kan sa kuya ngaki. Nina, kada bes na sanang mag-organize ka na PTA, sa kod nagkaigwa na baga nga kitang brigada eskwela, kunya, so mga aki, sige pa na paninig kan mga maestra. Ano po yan na Madam Rachel, maski tapos na sa brigada eskwela, nina, piga ko yan po bagayan na taso mga estudyante tayo, imbis na mag-aradal, piga paralinig pa bago mag-po ng klase. Kundi, so ako man na-experience ako mga ganitong klase, nag-eskwela ako, nina, paano pa man maglaog ka sa isip ko, ang tinutuklo sa kuya kan sa kuyang maestra, ribukado po ang isip ko tabi, Ma'am Rachel. Uh-huh. Ano po So, ang... kung shooter ang aki,
Kung sweeper ang akin, siyempre, obligado silang maglinig because they are the sweeper for the day. Pero kung ako ang sweeper, halos araw-araw na lang, iyo ang pigigil kung pagpapalinig ng karnestra, paano man ma-depreciate ng adliksyon kung Ayan ang pangalan, ma'am. na naglilinig na naman, tapos ang ibang mga estudyante nasa laog na, may naman sabi pwede yan, na lalo na sa first period in the morning, ang mga ake, minahali sa haron, maamot, bagong taligos, igwang pulon, igwang pulbo. Opo. Ngunit pa, linigo sa nakarnestra, pero magpo pwede yan. Ang first period sa klase, dapat po yan, pigtutok-doan na kan teacher, bakong magparalinig. Kung ikon janitor din, the janitor will do the work, not the children, not the pupils. So ang mga teachers po, dapat po talaga, magkalinig sila, kung sweeper sila, assign as sweeper. Kung pag mga sweeper, dapat natin para obligar magparalinig, ikaw naman siguro janitor. Iyo, Rabi? Iya po, ma'am. Opo. At intindihan ko po kami, ma'am, kaya nga gusto to ka mga kaula, ibig para po ng taga. Nya ko i-verify niya ko niyo sa dating retirado asin man na pinagagalang na teacher dyan sa Maya Pati Kagalbay. Okay, in addition to that, Rocky baby, Opo. in addition to that, ang Brigada Eskwela is volunteerism. Meaning, they will not ask any amount from the parents just because di sila nakapag-brigada. Opo. Mali po yun. They should not be obliged to pay na bakit hindi nakabrigada, magbibigay ka niya ng 100 o kaya 50 pesos or whatever amount. Volunteerism ang brigada. Same with Rabos. Opo. Bayanihan po yan, Rabos. At saka yung brigada, yung voluntary services of the education stakeholders, yung mga parents, community. So, tapos na yung brigada, ito sa scheduled Mayo pa. So, this time, focus na po sa pagtukdo ang mga teachers. Bako na magparapalinig, bako na kung ano-ano pipagibo. Focus na po, lalo na kung elementary, i-focus na nila sa pagtukdo sa mga aki. Ano po? Okay, ma'am, sarap po, ma'am. Kung mayo man po, ayan po baga dahil naghahagat sila ng mga contribution. Pinangangalaan mo po sa mga projects. Madam. Project. Oo. Ano klase project? Ano Kasi na? ang project should be related. Kung to the ano-ano po ng subject mga matter. project. Ano ba ang leksyon? Anong unit ang pinag-aaralan sa buwan ng June, July? Na pwede silang magpa-project related sa leksyon. Hindi yung ang leksyon mo is about Independence Day, about Rizal's life, tapos magpapadala ka ng project floor wax. Oh, yun po, ma'am. Oh. Floor wax, sige. Project should be related to the units or to the subject matter being taught by the teacher. Ano po? Opo. Araw po kayan, ma'am, darangay ka mong sigid, madarangay ka mong samod, lampaso, sa kada ko lang mga estudyante sa ito na dadarawin. Ako yung project. Because ang project is always related. May relasyon sa pinagtutugtog mong subject matter. Ayun po. Ma'am Rachel, siguro po, mayroon naman pong iba. And kinumpirmar mo lang po yan sa imo. Baka igwa ka po, ma'am, may dadagdag para po sa mga paradangog ko dito sa RPN na DCKI sa Rinconada sa programang Bicol Connection. Okay, sa kapos po mga nagdadanog dyan sa programa ni Rocky, nasa kung kaibanan din sa radyo po lagi, tutuplanan po kayo na anytime na may problema si Rocky na manunod sa edukasyon, pwede naman po ako makapagbigay ako ng aking kaalaman, lalo na pagdating sa edukasyon o maaaring pambarangay. At saka i-focus lang po natin basta meron tayong hawak ng mga department
education, safe po tayo. At ang pagtanong ng mga magulang ay hindi po yan krimen. Hindi po dapat napagalitan ang estudyante ng magulang na nagreklamo because privilege po ng magulang na magtanong. At nandito naman kami para sumagot sa mga katanungan. Okay, thank you so much. Opo, Ma'am Rachel, maraming salamat. Tungkol sa edukasyon. Okay, maraming salamat po, Ma'am Rachel, sa pagpaunra mo po na makaulay mi pa kadigin sa programang Bicol Connection. Okay, anytime, Rocky, anytime. Opo, salamat, Ma'am Rachel Recuenco. Good morning. At medyo maulan-ulan na umaga. Yes, ang gandang lula ng Albay, Ma'am Rachel Recuenco. Salamat po, and mabuhay ka po, Ma'am Rachel. Welcome. Okay mga tugang, yan po si Ma'am Rachel Recuenco. Anak kaulay niya to sa rupong literadong Ecuador. At yan po sa may parte kang Albay. Na kung saan mga tugang pig follow-up niya to. Ano pong mga reklamo kan mga magurang ninulita anin kuyan ining pag-organisar kang PTA. Anin nga pa-organize kan na PTA pero po may mga kontribusyon naman kung ano-ano po naman ang inaagad mga electric banda pagpakaraid akan mga cabinet kuyang kan bugtakanin mga libro. Yan po ano. Sabi ni Ma'am Rachel nin aday man dapat perito ng magurang ng abo. Anin ako yan dayan. So bulong tag sa nadana itabang. Di akong ano-ano pang sasabihin. Anin kaya nga nila po eskwela sa pampublikong eskwela. Dayan pong pampublikong eskwela libre. Para duman sa mga kagaya niya to ng mga nag-eskwela sa mga pampubliko nga eskwela. Nagdadara po sa oras na 5 minutos makalampasan alas 10. Agos-agos po kita sa tuya pong programa Bicol Connection. Tingin po sa RPN Radio Ronda DCKI Iriga. Sa tuya po mga tugang na pinagkukontak, iyo po ang Environment Management Bureau. At may mga kuya na duman sa mga local government unit, duman sa mga alkalde na mayo pa po tabi ni na apunan ni na basura. At abako lang din mga tugang sa probinsya kan Camarines Sur, as in ibabang probinsya, tagadakon na po na mga tugang ang mga nagkasarampulan. Sakot mo niyan, mayo po databi ni mga apunan ni basura, ini yung mga solid waste sa kung saan mga tugang. Iyon ni sa mga kuyang mo niyan ka na Environment Management Bureau na ikaw po din mga solid waste sa mga lugar na kung saan mga tugang iniyo pinag-obligar ka na Environment Management Bureau. At may mga nagkarasuhan na baga kaniyo orog na dyan sa may particle na Pulangi graduating na si Mayor Cherry Sampal. Kuyang pinagkasuhan pa na suspindi baga ini at mayo ni na kawara o mayo ni na apunan na basura adyan sa may particle na Pulangi. Sabi ka na nakaulay niya to na yaw dyan sa Environment Management Bureau. Ngunyan po dahil makuya na naman sinda, makulibat naman sinda sa mga opisyal na magkaigwa po din na apunan din na basura adyan sa inda mga lugar.
Ang nasaro pa po mga tugang kan nakagiman na Sabado. So ito pong clean and drive kan DNR. So sabi ko nga sa bago, bako sana sa adik di sa probinsya kan Camarines Sur, kundi sa iba pang probinsya kan Rio na Bicol na kung saan mga tugang. Hindi po ang programa kan DNR adik di sa Bicol na kung saan man mga tugang ini pinagkapunan kan Presidente kan Pilipinas na limpyaon na mga tiyan sa maya parte kan na Boracay asin Ibaba na mga lugar na maging malinig sa tuya po tabi ng mga kadagatan. 8 minutos makalampas sa alas 10. Iba pa niya to ng mga informasyon. Aning iliyo pong mga oath-taking ceremony sa mga naidir na mga kandidato kang nakaaging eleksyon. Sunod-sunod na po. Sunod-sunod na po ang mga oath-taking ceremony. Pag abot ka na bulan na Hulyo, masumir na po sa saindang pwesto bilang mga ilihido nga opisyal. Adig sa siyudad ka na Iriga, preparado na si Mayor Madel sa gigibon man na oath-taking ceremony. Asin man iba pa mga banwaan, asin man probinsya, digdi sa Rio na Bicol. Diyan man mga tugang sa DILG sa pagi po ni Attorney Anthony Noida, pinagsabihan po ang mga ito pong maribayan ng mga opisyal, araw po kan mga alkalde, dapat duman po sa maribay sa sainda. Ito nover po daan mga records, asin man kapos na mga pasadades kan LDO maging sa mga service kung sinda mababa na sa pwesto na ito nover duman sa maribay sa sainda, iyo po niyo ang kuyan kan Department of Interior and Local Government. Sa pagi po ni Regional Director Attorney Anthony Noida kan DILG Bicol. 10 minutos makalampas sa alas 10. Sa iba pa niya to ng mga informasyon, kunyan po kaldaon na Lunes, apet sa 24 kan bulan na Hunyo, o isa aga pala na aldaw na Martes, apet sa 25 ang enterong area coverage kan na Rinconada, mayo po tabi na kuryente sa aga. Kaya po alas 7 hanggang alas 6 nin banggi, mayo po nin kuryente ang enterong area coverage kan Kasoreko 3. Sa rason po mga tugang, sa pagpakaray po na kan Erika 20 MBA asin man ang mula 10 MBA na konsen man ano pong transfer kan load from Naga 100 MBA transformer number 1 to Naga 300 MBA transformer number 3. Kaya po paisik ang National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, asin man sa mensahe man po na pigpadara po ni
ni Engineer Wilfredo Buxin and Acting General Manager kan Kasore Cotres. Anos po niyo ki SML Bin Barayoga na sa aga po mayo nin kuryente o na alas 7 hanggang alas 6 nin pagkabanggi. Kaya mangun sumisyon na naman kita sa mga maguguso kasi nagre-revoke na mga generator na gagamiton sa aga. Ani na iba nga ni dyan na mga negosyante. Mas maray na ngayon itong may mga generator. Sumayo ngayon generator. Ano ngayon na mga transaksyon. So iba man na sobrang arasas, window shopping dyan sa mga mall. Maringanit na may duwa ng building sa area. Kaya ano naman ito dyan, yaw naman dyan marilis-lis naman nilang raso. Iba, napasiring duman sa Naga, napasiring duman sa Legazpi, at duman napalipas kang oras. Tadigdig, grabe ang sobrang arasahas, brown out. Maringanin mo dyan, medyo mapropress ko ang panahon. At nag-oran-oran, alagad sabi magkakapag-asa, Asalpado kita mga tugang sa Baguio. Pero matutunan sa laman ng low pressure na ini. Na po, kaya dahil kayo bagong kayo makandal sa tuya tabi ng mga kababayan, sana pabalita naman na route ni na panahon at man madago sa tuyan Bagyo aning na kon kwenta aning bagyong ano na to si Don ako di ko napapasa so balita ka so bago kan pag-asa no duman sa programa ni SM Melvin Barriaga. 14 minutos makalampasan las 10 min iba pa niya to ng mga informasyon ang programa mga tugang kan National Irrigation Administration. Ipuniwan sabi ni Mr. Edio na kung kan nakaaging simana mga tugang adyan sa may partido area, particularmente sa Lagunoy, nagkataroon sila ng mga kuyan, so ito mga kahoy, mga sibilyang kahoy, nagkataroon. Ada na po niyo kan tree planting activity kan National Irrigation Administration. And pagkatapos kan tree planting activity ka sa may parte kan Lagunoy, may iwinaras man po ng mga chinilas. Ito po tabi ng mga estudyante. Yan sa may parte kan barangay Manamuk sa Banwaan kan Lagunoy. Na konsen man po mga tugang sobra sa sanggatos na mga kakiyan ana tigawan ni na mga chinilas. Biro-biro mo mga estudyante kang Manamuk barangay barangay Manamuk Elementary School diyan sa Lagunoy. May mga estudyante diyan nag-eskwela na kuyan nakabirtis. Kuha magkutalan din nila sa labor. O ganyan nagkandak nila pag-survey kung nasisay ng mga aki ang mabeneficyaran kan mga chinelas tinarawan sa mga aki tinarawan din na chinelas urumaw ng mga aki at nakasulog man kiraray sindanin na chinelas na ipinagkatao kan National Irrigation Administration katagod kan sa indang programa kang National Irrigation Administration. And sa ron panig mga tugang ang mamundog pinagpaabot na impormasyon ni Senyora Edio ang tagapagtaram kang Lea
Then, inarali dango na nila sa mga kuyang, sa mga casual employees, kanga niya, nasakot mo niyan dahil padaan nag-aabot so pangsweldo para po sa marireceivikan na mga empleyado. At sabi ni Edio, hirak man niya kaniyang mga casual employee na nagtatrabaho. Sige sa rin trabaho, dahil man nagpapasweldo. Ay nun yan, biga hahalatalat po na mga tugang, so saro, na may release so pangsweldo kan mga casual employee kang National Irrigation Administration. Kaya sabi ni Edio, dikit na sa danan mga empleyado dyan, at sa mga casual, inarali ko na happy na pairing alam mo na namong problema ang opisina kaniya kung nasain na makuanin na pagsweldo para po naman sa mga casual employees. Pag magabot na mga tugang, so mga pangsweldo kang casual employee, liwat po ginarasit ng aapudan and kinakait po ang kung pwede silang may balik sa mga sasayad ng mga trabaho, then kuya, then liwat ginarasit na makapag-trabaho and kung dahil na pwede so sa mga apang sweldo. Anin na bulan-bulan na igual sindang marirecibing sweldo. Ako na dahil man kung pagparapatrabaho kung mayo manin na pagsweldo, may mga pamilya man bagayan, hirak man, sain man mako ki pangapapa, na mga pamilya kaini na mga casual employees kang National Irrigation Administration. Yan po may maugmang bareta, may mamundong bareta dyan sa National Irrigation Administration na paabot sa tuya ni Senyor Edio na tagapagtaram kang niya digdi sa Bicol. Yes, 9 minutos makalampas sa alas 10. Kumusta po tabi duman sa mga nakatutok na sa Radyo Ronda, sa mga nabukas pasanakan sa inda mga transistor radio. Nakatutok po kamo sa RPN Radyo Ronda DCKI Iligan sa 13:30 sa Balikan sa ito mga radio. Siyempre man sa mga yaon po mo niya naka FB Live sa samoyang Facebook kang Radyo Ronda maray na agatabi sa gabos ng mga naka FB Live mo niyan sa RPN DCKI. Alam lalo na si Madam Monica Pereke perming nakatutok sa mga programa ligdi sa Radyo Ronda. And kumusta ko man ki kagawad Elma de Lima Gaspi, baka yaw pa duman sa ibang lugar baka na yaw pa duman sa ibang lugar si kagawad Elma de Lima Gaspi. Paminsan nakatutok man ito sa FB Live kana RPN DCKI. Maray na agad kami. May 21 minutos makalampas sa alas 10, mabuelta kita dyan. Pagkatapos na kang nagkapirang mga pagirundong, asin man ang sa tuya pong pagpapabisto. Bicol Connection with Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions.
swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time, apartment, ladies' fitness freezer, and storage space for rent. Also great lot for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Ang pagkabuhay ng tao sa kinaban sa milagro, alagad ang pagkagadang sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntukan, kita nagahanap ng magkakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Coronarya Maestrado, manalauman niya to. Unta kan 1973, nag-ofrece rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonabling presyo. A. Vega Funeral Services o la Coronarya Maestrado, madali sa nang hanapon. Ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwani mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuan, Campili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasabili ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal ng NBI Manila. Sarukman na license in Balmer with license number 749. An A. Vega Funeral Services, Ula Coronarya Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan o e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Coronarya Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. New and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1 San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Tanzan, and Manila ceramic tiles, vinyl tiles, wood parquet, concrete pavers, triangle granite tiles and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the group site, San Roque, Iriga City, Muro and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Muro and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. Muro and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Mura at di kalidad ng salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision, ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na The Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Quezon Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang bisa sa radyo aton sa Indonesia, Shirley Taduran Mirando and family, La Purisima, Iriga City. Mr. and Mrs. Manuel Cabanyero and family, San Agustin, Iriga City. Mr. and Mrs. Daniel Calisen and family,
San Agustin, Iriga City. Maria Angela Molina Espina, Kuala Lumpur, Malaysia. St. Elizabeth School of Iriga Incorporated, San Isidro, Iriga City. Kagawad Elma de Lima Gaspe, San Agustin, Iriga City. Holy Cross Parish Church, Nabwa, Camarines Sur, as in an RPN DZKI family. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadia, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa godbunyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga banayta, batas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member at isa ng mga broadcaster ng Pilipinas. 29 minutos makalampas sa alas 10 ni na aga ang oras na yan. Daran sa Hindokan Lucena Electrical Supply na makukapo dyan sa Sentro Kansyudad Kaniriga. Anapon na si Engineer Meneleo Lucena Siriman ni Madam Monica Ferre kay Limassol, Cyprus. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30 hasta alas 11 pagkaga. Kaibahan si Joey Habana, Ling Bicol Connection. Bicol Connection. Pero matugang 30 minutos na po pagkalampas sa alas 10. Yaw po kita sa ultimong 30 minutos kana sa tuya pong programang Bicol Connection. Ari po sa RPN Radio Ronda DZKI Iriga. Mga tugang National Food Authority sa banyo po ni Regional Director Yoli Navarro kana NFA tinatawagan ta siya ongoing pala ng meeting kana mga managers kana NFA digdi sa Bicol ipiga pasa po kita sa tagapagtaram kana NFA sabi mga dugang nila may maabot po daan na sobra sa 1,000 mga bagas nahali po sa may Partikan Vietnam na dadaraon din sa Bicol. Pero mga tugang ikaw pa dahang mga bagas na yan po sa mga warehouse kang National Food Authority. Kundi lang ang problema, kadakol-dakol po mga tugang ang bagas ka na NFA. Ano daw ta dikit sana ang mga naka-display nga NFA rice sa mga tindahan ni bagas
aling din po sa tuyang palibot, partikularmente di sa Iriga, yan man sa may partikang Nabwa, kulangan na baga sa ano ta, pero piglilimitaran sa na. Piglilimitaran sa nakaan na NFA, na pag kaunin na bagas. Taan ka na kwan mga tugang na nangangaipukan na bagas, iupuan mga kasaralitan. So ito mga tios, sabi nga ni Kayan, so mga tios dan tikoy. Ani na nakipag turutagnan sana, nakiurilamon sana, kasi no naman so tangdan, ani na ibakal mo nin na bagas, lalo na so mga komersyal, ibakal mo ang sanggatos, kailangan sana matatada. Ani na napasbog ang 40 ang kilo kan na bagas, so komersyal, di mo warasay mo 82. Kumabakal ka pang sira, mayo na. Hindi ka na makabakal din sira sa bagas. Pero igwa man kuta na digding igwa man kuta ng baratong bagas. NFA, so 27 pesos na ang kilo. Limitado sa na mga tugang. Limitado sa na mga tugang ipinagtataong bagas duman sa satuya po tabi ng mga kababayan. Lalong-lalong po ito mga tios, so mga mayo pong bastanting trabaho nakipag turutang dan sana. Sino naman ang nababakal ko na dakulang pamilya, dakulang pamilya na pinagpapakaganggan bagas, tapos makabakal ka sa naning bagas, manira mayo na ibang ani dyan naglulugaw-lugaw na sana at mayo man trabaho, ani na mayo man na kukuang maray, angon niya na kagong kadikit man ang na kadikit man na itinataw kan parang di pamilya, na yun naghahanap buhay. Paano yan? Danin na abot sa rin na kuyan, abot sa ng pagkaunto. So pagkabanggilagod, wala. Mahanap na naman. Kaya siguro gayad na kailangan gayad para iksira ang National Food Authority. Hindi ka na kung man sana dyan na bagas. Kuya na nindo, dispatsa na nindo. Tanganin makapakinabangan na. Baka pagaputuros na naman kaya. Akon magkaigwa naman yung mga bukbuk. Magka-turubigan na naman yan. Saka na naman ito iluluwas. O kadakol baka kita mga kababayan na tios, mayonin na trabaho, at para lang kawan mga presyo kan na mga barakalon, sa man makuha, igwaman ko ta ng mga rolling store caravan, sa naman dapat ang aldaw, destino dyan sa mga lugar. Pero dahil mga kakabot sa iba, ikaw sa iba nga so karaman na rolling store kang National Food Authority na mababakalan mga baratong barakalon, araw ka na kinilong asukal, kape, sabon, tapos na gatas, bagas, wine man ngayon, parakman. Bigara na baga. Sabi ngayon, hindi kayo paparabaritan, hindi ko karaban. Caravan rolling store na mababakal ngayon baratong presyo. Pigala pagawain man, dapat ko talaga may schedule. May schedule ang National Food Authority, ang DTI, kaning kung nasa man na lugar, doon man masusog, digdi pa lang ngayon, di magkabakal nga kita ng barato. Kundi lang ang kuya, tabi kong gupitin siya ibang mga negosyante, ano? Kana ini yung mga taga-DTN, saka taga-LFA. Di mapabakal sila ng barato. Pero duman sa mga tindahan, pinag-i-exiran nila. Kaya po yan,
Ayo po yan ang problema. Na dakol mga to kang nagkios pero nagpaparanago nanakol man ang listakan bagas dahil malili na luwas. Pares pa nga dan bagas sa kuyan na may mga bagas ngayon sa mga supermarket, sa mga yaon sana sa nakaripak sa plastic. Yan mga to nga ali sa LFA. Pero sa mga kuyan, sa mga LFA rice retailer, wala kang mahiling dyan, ano? Oy, good morning kay Janet Tangilon, Francisco Tangilon, maray na agatabi yan sa barangay San Ramon, Nabua Camarines Sur. Right na yun, 2 minutos magalampasan na alas 10. Hindi po sa programang Bicol Connection. Abot po kita ng alas 11. Napagkatod po ka na mga informasyon, mga nangyayari po digdisa sa tuyang kapalibutan. Sa iba pa niya mga tugan na impormasyon sa radio lokal, nakang nagtalikod na Biyernes, kaulay niya to ang saro sa mga empleyado kan Casureco 3 na kung saan mga tugang may mga lugar digdi sa Rinconada naro sa sigan por palsokan na supply ng kuryente. Lalo na nga dyan sa Muyano, sa barangay San Antonio Boy, anin na mayo pa dyan na bagi nila na palsokan supply ng kuryente. Yan sa may sa may Tupas Proper, sa may partikan na barangay Tandaay, yung Panda. Anin na inabot ko mga tugang so taga Casureco. Ana sabi ka na taga Casureco din na ikaw kaya ngayon dyan mga linya na medyo ngaya kuya na talagang nariribayan na. So once na maturutan nyo lang ngayakan na sanga na dahil man nga naduta sa kuyan, naduta sa wire, kami ngayapi, sige man ngayan na maintenance may portol may ngayakan mga sanga ng kahoy na nakasablay sa kuyan, nakasablay sa mga wire. Pero ikaw pa man kiraray ngayon na talaga ngayon pag naduros-duros na tatanyog ana ito ba lang nararapas ka na duros so mga wire kaya nagkakaigwa ngayon bigla na pag-trip off kan supply ng kuryente. And sa ropa ngayon digdi so ini yung kuya na ini transformer. May mga luma ng transformer na hindi man nga nangyaykan manit sulit kang Casureco na magkaribayan. Hindi kaya kulangan na pambakal kan mga kable tapos transformer na maribayan na bago tagaro kuya na sa nadaan aso mga pinagrenyo na sana na kung saan mga tugang so order na kan Casureco na ipadalabot. Pero na kung mag-abot na nga so order may so mga talagang mga mariraiman na mga transformer pero ngayon may bitaranan pag puro palsokan na supply din kuryente. Ayan po yan ayan po yan ang apig paabot sa tuya kan nakaging Biyernes
akang nagkapira mga empleyado dyan sa Kasoreko. Inahanap ko sa mga opisyal pero wala. Anin na ikaw makita dyan ng mga nakaulay. Ano ba kayo so kaulay sa? So, sa mo yung pag-ulay-ulay. 42 minutos makalampas saan alas 10. At sa daw na po tabi ang mga impormasyon talaw ka na sa tuyang programa. Ang LTFRB digdi sa Bicol, ano po, dagos-dagos po ka na pagdadakop kan mga kolorom. Lalo na po itong mga sinasabi mga tugang na mga luma ng maray na mga lulunadan. Dahil na po ini tinutugutan. Dahil na tinutugutan kan ng taga LTFRB. So ito pagang mga karag-karago na mga jeep. Lalo na sa mga biyahe dyan sa Libon, sa Kudsawas. At pon kan na may mangyaring insidente na nakul po mga tugang nagkakaroon na nagparatil nitong sa mga suluradan. Nagigpit mga tugang ang LTFRB. Kung kasorin man ngayon na kung kasorin man lugod na iguang nangyari saka man nagigpit na LTFRB kung na ba yung nangyayari dahil man ay na pinagkakukaya na po mga tugang pinag-iiling na po so mga makina so silin niya daw taan filming rason kan mga driver anin na ay nagkakagat suprino ay nagkakagat suprino kaya nakabundol o kaya man nagturutang gilid na sana sa may ampas na kung sa mga tugang dakol na mga kababayan niya to na naging biktima. And nakatagod pa kayo niya mga tugang so maging mga basman na mga koloro pinagdadakop na ngunyan. Kaya adig di sa Bicol, ako lang ngunyan ang mga bus na nagbabiyahe pasiring Metro Manila, pasiring Bisaya. Kaso so itong ibang mga bus na mga kolorong dahil na po tabi pinagkatugutan kang LTFRB. At dyan mga tugang sa regional office ka na LTFRB kadakol dyan na mga bus, truck, ito pong minibus, mga jeep na nagkaharatakan mga taga-LTFRB yaon dyan. Pati ini yung ako yan, dyan man sa LTO. Ako man po tabi ng mga motor, ang mga nagkakorumpis ka. Kung sa mga tugang may mga rapak ng motor. Arayawan dyan sa LTFRB ay sa LTO. Anin na malangan isuiba dyan ng mga motor, kinakaralawang na. Kung dakulan violation mga tugang, imbes na tumuson pa, dahil na pinapabayan na ta. Biro mo ngayon, sa violation pa sana, kwintadahan ka na, say kaman makuha ka ni, say kaman makuha ni pang bayad sa mga nakuha na violation mo. Kaya ang iba man, pinapabarayaan na sana, makipagulugod nga kaya, kuha na naman nila bagong motor. Kaya yan ang sinasabi na paparaparakal ngayon yung motor. Dahil man nga inasikaso ko na makakuanin na arestro, igwa ka ng lisensya, saka dapat igwa kang helmet. Yan
yan po ang reglamento kang nagbumotor. Kaya di ba man, nakabakal nga ninin motor, pero so mga kinakaipuan, araw ka na lisensya, restro, aday man nakuha. Kaya pag na biyahe man, pag may mga paradakop, dahil na diretso, may ko nga paradakop. Kaya pag sabi, nagpaparadakol nga paradakop, tagadakol man nga nagpapadakop. Pero kung mayo man nga nagpapadakop, mayo man nga yan ko yan, mayo man nga yan paradakop. Dahil naman sa mga motorista, nakadaklan digdi ng mga hobiles na mayo po ni lisensya, mayong restoran sa ilang motor, yan po ang imat-imat. Kan mga kuyan, mga traffic enforcer, adik po sa tuyang palibot. Kung nagsusunod ka mo nagsusunod sila ka mo, siguro dahil man gayud ka mo matitikitan, dahil man gayud ka mo madadakop kana mga traffic enforcer niya pa, no? Duman man sa mga traffic enforcer, dapat na maging mag-alaman ka mo sa mga motorista. At igwa man kaya dang mga traffic enforcer na mga arrogante. Mga arrogante. Dapat maging kuyang ka mo. Aday ka mo nga gayo maka urasta na tabiling traffic enforcer ka. Pero ako yan nga, so itong nakalalaki. Dapat na maging magalang man na sa tuya tabi ng mga traffic enforcer. Dahil naman tinagabos, nagkapira sa naman ang sa tuya mga na-observe lang dyan sa luwas ng mga traffic enforcer. Oy, dyan mga tugang sa may kuyan, dyan sa may release sa San Francisco, iyan na apunan ka dyan yung basura. Anin na pag-aralit ka mga basura dyan, inaralit sa mga basura, ikinakag sa mga dump truck. Ay, abahan na ngayon, grabe ang parong. Grabe ngayon ang parong. Anin na, dahil man naman ngayon, sinusumpit ko na mahalin sumarong, nawawala tungkol kaya ang parong. Baan na ngayon bata. Akala ko ngayon nag-aragi. Anin na, apo di man ngayon sir ang General Services Office ka na Ciudad Iniriga. So yan mga tinatambakan na basura. Napagkali kaya na ikiraag sa mga dump truck, sa mga garbage sa truck. Dapat tumpiton man at grabe ngayon silang parong. Grabe man ngayon, grabe ang parong. Lalo na ngayon kung medyo mainit-init na kuya na ngayon. Pao ngayon na kuya ang duros. Grabe ngayon nasasagap ng parong kan bata diyan sa may bigtatarambakan na yan kan basura na yaon sa napo sa mismong sa kasintruan kan siyudad ni Nairiga. Pangapunan na po tabi ni mga sir, mga madam, actually man po yan na ibig paabot sa tuya na reklamo kan sa tuya tabi ng mga kababayan digdi po sa siyudad kan Nairiga. Ano po? 51 minutos magalampas ang alas 10. Indian man sa Banuan kan na buwa. May pinaabot ng digdi sa tuya na impormasyon. Atensyon daan na buwa Water District. Anin na lalang-lala ng dadyan sa may partical na Purisima, San Juan, San Antonio Poblacion.
mayo nin na bonus pagbukas sida ka posit doros na sana. Doros na sana ang nakukuyang kang mga konsumidores diyan kan Water District. Pagkiresolve raman databi, Manager Wilmore Minyolas, ani na mayo po daan tubig na nagluluwas, pagbukas sida suposit, doros na sana, maman tubig na nagluluwas. So, yan po ang mensahe nahanip po sa mga konsumidores kay Nova Water District, particularmente dyan sa may parte ka barangay La Purisima, sa may San Antonio Poblacion, and digdi sa may barangay San Juan, Canabua. Yan po mga tugang tubig na yan, akay po na kayo, tapiesta baga sa mga taga dyan sa barangay San Juan. Kaya paki-action naman tabi, Manager Wilmore Minyolas, kang Nabua Water District. Na po, pinilarapan sa na po niyo sa Muya, sa bahay po kan sa tuyang mga listeners, at yan po sa Banuan kang Nabua, Camarines Sur. Iba pang mga informasyon, dito po sa laukan na programa ng Bicol Connection. Adyan man po sa may parte kang syudad kang Nagano. Higpit mo niyan ang mga public safety office kan syudad Canaga. Manunod po digdi sa mga operasyon kan mga basag kotsigan diyan sa Naga. Adyan po sa nagkapirang mall sa Naga. Adyan sa may Central Business District, Harnis Terminal. May biktima naman pala dyan na basag kotsigan. Amin paguna ko yan po, basag kotsigan. Nangyayari lang dyan sa may Partikan Legazpi. Dyan pa lang sa Naga, may biktima man po dyan na nakaparada sa kotse niya at siguro kayo nag-shopping sa sarong mall, kana pagbaba mga tugang pasana sa kotse niya. Ani na kinuha po mga tugang so mga gamit so wifi tapos so duwang cellphone, kaya po naman sa kuya sa may urong po dun katong sa iyang kotse. Ani na nangapodan po mga tugang kung dapatan na may kagsadian may mall tabi da dapat kuyan dapat da may CCTV at ang pira na pala dyan na may nangyaring basang kakot siga dyan sa may sinambit ng iyan na mall. Ani na ako bago lang dyan sa may dyan sa may Central Business District sa terminal kang Naga, maging dyan sa may kuyan, maging dyan sa may sentro kang Naga mismo, ayan mall baga dyan sa may Naga Metropolitan na Cathedral, gaman dyan po mga tuwang na biktima ni basag kotsigang. Kaya nangapudan na dapat igwaman da mga pulis na public safety office ka Naga na magabantay kung sa mga responsable nga sospechado o kaya man na magabugtak ni CCTV camera tanganing magkadara ko kung sa na mga persona ang nagkakaigwanin na operasyon kan basag kotsigang diyan sa may parte kan usa nagkaperang mga mall sa syudad kan Naga. At bako na niyong kuya nagkaperang beses kundi da pag may kursundan
Ang pag nahiling na igwang maray na mga gamit sa laukan na kotse, papasaon an asal min ka na kotse. Maray nga nita, so ito daan sa rong so itong Fortuner na igwad ang mga laog ng mga kagamitan man kan matanyog na mga tugang so Fortuner igwanin ko yan, igwang alarma alata alabagaday ng kung so itong pinaplano na habasan itong Fortuner na nakaparada dyan sa may Del Rosario dyan sa may partikan na Sarong Mall kada na dagos na igwang alarma duminuro nagda kaya yun yan mga tugang pangapuda, lalong-lalo na itong mga kababayan na tumaligtis sa Rinconada na mapasiring dyan sa may partikan na Ciudad Dinaga. Ingat po tabi kamo. Ingat tabi kamo dyan sa mga parapasa din sa aming kagkotse o kaya man na ano pa man na klaseng dundan na minaparada dyan po sa nagkapira mga mall sa Ciudad Canaga at ang Nagabaga nagpaparanakol na sa mga mall at dyan sa Naga kaya nagnanakol man ang mga pararaot na elementos sa syudad at dyan po sa Ciudad Canaga. Lalo na ngunyan na arali naman na naman ang Peña Francia Fiesta ani na yaw na naman dyan sa mga mararaot na elementos ani na ang mga kikisabay man sa kapistahan nila at sa sunod na bulan, July na August, September, yaw na naman dyan ang kasalibutan sa Ciudad Canaga. Yaw na naman po dyan sa mga mararaot na elementos na minapasirin dyan sa nagatangan ng biktamahon o biktimahon sa tuya pong mga kababayan. Dyan po sa nagbibisita po dyan sa Ciudad Canaga na masok po kay Nuestra Señora de Peña Francia. Pero mga tugang luway-luway na po kitang mapaharap sa panlunes na presentasyon na programang Bicol Connection. Sa pangalan po sa tuyan na kaibanan newsmakers niya to si Ma'am Rachel Recuenco. Sa pangalan ni Station Manager Melvin Barayoga. Sa pangalan man sa tuyang mga nakaibanan duman sa transmitter si Engineer James Oco. Sa information si Jimmy Boy Guanzon. Digdima po sa studio kang RPN si NN Philippines Engineer Chief Tony Aguilar. Asin man po ang sa tuyang mga on-the-job training. Sa information si Aldren Orlando. Sa pangalan po regular host na programa ini si Joey Habanalim. Ang sa itong nakaibanan Rocky Bayubo nagsasabing salamat papasatuya malugod ang bendisyon kan mahal na Diyos sa programang Bicol Connection sa naantabayan po nito mga impormasyon mga barata asin di Papa na sa tuya pong big paabot sa laog kan na programang Bicol Connection. Salamat.